Mae wedi gwneud ei benderfyniad. A does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C. Nos o dda, chroeso i barch chwaraeon Prifysgol De Cymru ar gyfer y gêm uwch gynghrair rhwng Pontypridd a Met Caerdydd. 11 milltir sy'n gwahanu'r tîmoedd yn ddaearyddol, felly gêm ddarbu go iawn sy'n gyda ni ar eich cyfer chi heno. 8 rownd o gemau sydd i fynd tan yr holl yn y Cymru Premier a mae'r ras am y 6 uchaf yn poethi. Heno, mae yna raglen lawn o gemau a chyfle i'r bwlch rhwng y 6 uchaf a'r 6 isaf gynyddu gan bod y 6 chlwb uchaf yn herio'r 6 chlwb isaf y dewn i'r diweddarach chi o gwmpas y meisydd. I ni'n canolbwyntio ar y gêm rhwng Pontypridd sy'n unfed ar 10, 2 bwynt tu ôl y Fflint, a Met Caerdydd sy'n chweched, 3 pwynt o flaen Aberystwyth, and 1 pwynt tu ôl Caernarfon. Yn cadw cwmni i mi yn y pwynt sylwebu cyn chwaraewr Aberystwyth a Chaerfyrddin, Siôn Meredydd. Siôn, noswaith i ti. Nos o dda. Siwt wyt ti'n gweld y gêm yma mynd heno? Wel, mae angen i Pontypridd dechrau ennill gemau cetre. Dyn nhw ond wedi ennill 2 gêm gartre fan hyn. Felly, unrhyw dîm sy'n mynd i sefyll yn y gynghrair, mae rhaid nhw dechrau ennill bara caws a ennill gemau cetre nhw. Wel, o ran y newyddion tîmau, o ran y tîm cartre, mae Andrew Stokes yn gwneud 3 newid y tîm nath golli yn Aberystwyth bythefnos yn ôl. Mae Corey Jenkins yn mewn i'r amddiffyn, James Bloom a Lee Baldock i ganol can. Cadwch lygad ar Lewis Twamley a sgellwr chwith Twyllodrys ar fenthyg o gas newydd. Ie, Pontypridd fel yr arfer yn mynd gyda 4 yn y cefn, y 3 yn ganol ca, Lewis, Bloom a Rhys, a wedyn Amwn yn rhedeg y llinell rhan gyda Hunt a Twanwe, fel o ti'n gweud yn y llinell rhan, Mike. Ac o ran yr ymwelwyr hyn o Met Caerdydd, Ryan Jenkins yn gwneud 1 newid yn unig o'r tîm gollodd yn rown gynderfynol Cwpan y gynghrair yn ebyn Bala. Lewis Rhys yn cychwyn ar drail Jack Davis. Mae 7 sy'n cychwyn heno yn holl bresennol. A mae Harry Owen yn neud 'i canfed ymddangosiad yn uwch gynghrair Cymru. Ie, Met Caerdydd, chydig yn wahanol, mynd 4 yn y cefn fel Pontypridd, ond 4-4-2 fydda nhw'n mynd gyda enwau cyfarwydd fel Emily Lewis yn y cefn, Kyle McCarthy, Elliot Evans a Chris Baker. A dyma fe, Ben Amon, mae'n 30 mlwydd oed nawr, symud o Ben y Bont yn y haf, prif sgoriwr Pontypridd gyda 4 gôl a hat-trick fach Bert yn erbyn Airbus. Sam Jones, weles i gip yn o fe yn chwarae i Aberystwyth, dal yn ifanc, ond 23, 6 gôl, a hat-trick na'n Aberystwyth yn helpu pethau allan, ond heb sgorio mewn 10 gêm, felly ai heno fydd y noson fydd hynny newid. Ein dyfarnwr ni heno yw Mr Iwan Arwel Griffith, 34 mlwydd oed, yn wreiddiol o Gonwy. Mae wedi bod yn dyfarnu yn uwch gynghrair Cymru bron i 10 erbyn hyn, a phrofiad o hefyd dyfarnu yn yr Alliance yn Nice de Ffrainc yn ystod y tymor hwn. Felly y tîmoedd yn paratoi, y profiadol capten Chris Baker i Met Caerdydd, a gêm allweddol i'r 2 dîm, Siôn, ond am resymau gwbl wahanol. Ie, fel o'n i'n sôn ar dechrau'r rhaglen, Pontypridd, os o'n nhw sefyll yn y gynghrair yma, mae rhai nhw dechrau ennill gemau cantre, mae rhai nhw ennill y pwyntiau yna sy'n mynd i mynd yn o lan y tabl, ond Met Caerdydd, wrth gwrs, yn edrych am y 6 uchaf. A Vincent sy'n taro'r bêl yn hir dros y tîm cartre. Bydd disgwyl i'r tîm cartre i ddechrau ar dan fan hyn, ond i'n edrych ar eu tîm nhw, Siôn, a maen nhw heb nifer o chwaraewyr profiadol. Clayton Green wedi wahardd, Jared Wright, Danny Williams, Oliver Dalton. Mae'r rhestr yn mynd mlaen a mae'r fainc yn edrych yn ifanc iawn, ond mae angen y pwyntio yn nhw heno. Ie, ti'n siarad beth i fyna chwaraewyr sy'n profiad o chwarae yn y gynghrair. Sawl un o'n nhw yn anffodus ddim ar gael heno yn cael coffi cyn y gêm, lle fydden nhw wrth gwrs yn hoffi fod ar y cae yn ymladd am y pwyntiau yna. Bêl yn cael ei chwarae mewn yn isiel ac yn beryglus. Tro cynta i Met Caerdydd taro'r bêl mewn i hanner y tîm cartre. Vincent o dan bwysau fanna gan Lewis Rhys, gwaith da gan y blaenwr. Cyffyriad cyntaf Ben Amon. Amon yn gryf ac yn gyflym ac yn erbyn Emlyn Lewis, a bydd hwnna yn sicr yn frwydr.
Andrew Stokes yw rheolwr newydd y Pontypridd yn symud yma yn yr haf o Bontardawe. Pontardawe wedi sicrhau dyrchafiad y tymor diwethaf. Jonathan Jones yn gadael, Andrew Stokes yn cymryd i le. A newid hefyd, wrth gwrs, Ryan Jenkins yn cymeryd drosodd yn dilyn cyfnod hir a llwyddiannus Christian Edwards wrth y lliw yn y Met. Ni'n sôn fyna yn gynharach, Siôn, am pa mor sefydlog mae tîm Met Caerdydd. 7 o'r tîm sy'n cychwyn heno wedi cychwyd pob un gêm yn yr uwch gynghrair. Maen nhw heb Tom Price, ond heblaw amdano fe, maen nhw bron y bod ar ei cryfa falle. Ie, maen nhw wedi bod yn tîm sefydlog am sawl blwyddyn nawr. Fel o'n i'n sôn ar y dechrau, chwaraewyr fel Emlyn, Kyle McCarthy ac yn y blaen. Mae Sbaen fel petai y tîm wastad wedi bod mewn lle. Anamal ti'n gweud Emlyn a'r boes yma efo Anaf hefyd. Dyn nhw byth fel arfer ddim yn dechrau gêm. Felly mae yna cysondeb yn tîm Met Caerdydd. A wrth gwrs mae yna'n helpu'r tîm hyfforddi. Yn sicr, Baker yn dod yn ddwfwn i'w chasglu hi. Un arall sydd wedi creu argraff arna i y tymor hwn ydy Matt Chubb yn chwarae yn safle'r cefnwr. Ydy. A mae'n un i wylio heno, dwi'n meddwl. McCarthy yn hir. Ras ar draws, Rhys di gwneud yn dda i'w chyrraedd hi, mae'n tynnu ddi nôl hefyd yn dda. A tacl bwysig gan Pontypridd mwyn iddyn nhw dianc. Mlaen at Armand sy'n edrych yn ynysig iawn. A mae yn troseddu ar Kyle McCarthy. Ben Armand, prif sgoriwr fel wedwch chi Siôn. Tîm cartre 4 gol y tymor hwn yn cynnwys hat-trick yn erbyn Airbus. Evans yn chwilio am drad, ond Kieran Lewis sydd yno i'r yngipio. Lewis chwilio am rhediad Joe Hunt. A mae fe wedi ennill cic gornel gyntaf gêm ac un arall sy'n creu argraff lawr y chwith yma. Joe Hunt wedi symud yma o Lansawel dros yr haf. Chwaraewr ifanc, dim llawer o brofiad o chwarae yn uwch gynghrair Cymru, ond wedi creu argraff. Ie, fi'n credu bod ei yn sawl safle tymor hyn, Mike. Wrthnos diwethaf yn chwarae yn y cefen, un o'r 4 yn y cefen, felly mae swydd hollol wahanol heddi. Twamli a Kieran Lewis sydd dros y gic gornel cyntaf yma mewn at y postyn gosa. Gybongo sydd yn clirio. Ac yn weddol rhwydd hefyd. Sam Jones y prif sgoriwr yn fe methu clirio. A'r pwysau dal yno. A mae yna wynt yn chwythu o'r chwith i'r dde. O blaid y Met yn yr hanner cyntaf yma. Ond Pontypridd yn cael y gorau o bethau yn y 5 munud cyntaf yma. Lee Baldock ar tafliad. Baldock ar ei drod chwith mewn tuag at Armand. Cybongo yn hedfan heibio i wrthwynebydd. Rhediad da gan y chwaraewr canol ca sy'n newydd i'r garfan. Dim ond rhyw 19 oed yw hwn. Hir eto gan Pontypridd yn ceisio troi McCarthy a Emlyn Lewis, yma Armand yn ceisio cael y gorau o'r ddau ohonyn nhw. Sgiliau bach pert, trad cyflym. Allan at Hunt. Chwilio am gyfle i groesi. Ond gwaith da, ond tafliad fyddi i Pontypridd a sgiliau bach pert fanna. Ie, am hwn i ddechrau yn dal y bel dda, fel mae hon yn mynd i fod yn gystadleuaeth arbennig o dda rhywle fe Emlyn Lewis. Neu beth i moyn fel ymwysodwr yn rhedeg y llinell flaen ar ben hunan, dal y bel lan, dod â chrwyr mewn i'r gêm. Baldock eto. Cam sefyll. Mae'n gam sefyll yn erbyn Kieran Lewis. Felly cic rydd fyddi i'r Met, ond dechreuad da i'r tîm cartre, Siôn. Hyd yn hyn ydy. Bydden nhw digon hapus. Yr unig beth dwi'n becso bydden nhw bod am hwn falle mynd i cael ei ynysu ychydig wrth i Hunt gorfod dod nôl i amddiffyn a helpu'r amddiffyn allan. Felly mae'r 3 na yn y blaen ddim yn bodoli fel petai oherwydd bod nhw'n gorfod fod mor ddwfwn. Dyna ni gweld nawr am hwn ar ben ei hunan, rhedeg y llinell flaen a niferoedd yn y cefen i Pontypridd. Mae'n ddiddorol i edrych ar batrwm y chwarae rhwng y ddau reolwr yma. Rheolwyr ifanc, ond eto yn brofiadol iawn. Os ych chi'n edrych ar eu CV nhw. Y bel letraws.
Allan i'r chwith yn chwilio am Harry Owen, ond tafliad fydd i'r Met pen pella. Cybongo allan at Mae Pontypridd fydd i pen pella. Mae'r record gorau gartre. 7 gêm wedi chwarae eleni. Maen nhw wedi ennill 2 ohonyn nhw. Caernarfon, Airbus ac Aberystwyth. A dyna'r profiadol Ashley Morris, 38 mlwydd oed erbyn hyn. 2 lechen lan iddo fe. Mae wedi ildio 5 ar 20 o goliau. 2 dîm wedi ildio 5 ar 20 o goliau fel mae'n digwydd. A'i trafferth y 2 dîm yma yw o flaen gol. Pontypridd yn cymryd i hamser o ran y tafliad. Curtis Rees ar y foli. I fyny at Hunt. Hunt sydd wedi'n symud i'r canol. A Elliot Evans yn dod yn ddwfwn iawn i gasglu'r bêl dros y Met ac yna'n nodweddiadol yn letraws gan Emlyn Lewis allan i'r chwith at Harry Owen. Sam Jones yn y canol yn disgwyl amdani. Mae Owen yn mynd i hunan yn ceisio cael ergyd am gol ac yna yr ergyd gan Craven yn cael ei tharo lawr a chyfle i wrth ymosod. A dyna chi gyflymdra heibio i Cybongo. Ond yn rhedeg allan o le. Wedi cymeryd sedd yn y faint. Lewis Twamley. Golw gynta ar yr asgellwr 4 ar 15 o'r arfenthyg o gas newydd, Lewis Twamley. Oedd yn gyflym fy rasiwn. Ie, 2 gwybiwr fyna. Lycyn ni weld y ras na eto. Wyth munud i chwarae, di sgôr yma ar gampws chwaraeon Prifysgol De Cymru. A Lewis yn mynd yn hir. A'r cyffyrddiad mlaen gan Chubb, chwilio am rhediad Sam Jones. A diddorol fyna bod nhw'n symud y cefnwr i fyny mor bell, John. Ie, dim am y tro cyntaf Chubb yn neud yr hediad na. Mae'n edrych yn mynd mlaen pob gyfle geithau. Emlyn Lewis wedi rhoi 2 pas ar draws fel petai a nawr yn edrych yn Chubb. A nath e'n dda i ennill e. Sam Evans ar ei sodle chydig. Peniad nôl yn rhoi pwysau ar Joe Evans. Evans yn erbyn i gyn glwb wrth gwrs. Tafliad wedi chymryd yn sydyn. A dyna beth fydd angen i Pontypridd i wneud trwy gydol y noswaith yw cystadlu gyda'r myfyrwyr. Myfyrwyr wedi ennill bythefnos yn ôl o gol i ddim yn erbyn bala ar y campws, ond yna'n colli o 2 i ddim yn erbyn yr un gwrthwynebwyr yng Chwpan y Gynghrair. Nawr, unwaith eto nodweddiadol i'r myfyrwyr yw'r tafliadau hir yma. A mae yna daldra ymhlith y myfyrwyr. Emlyn Lewis, Sam Jones, ond yn y gorau fanna. Ac ar y foli, nôl mae'n dod. Yn y foli orau, chwaith, gan Craven. Dwi'n credu bod yna gic rif fanna. A mwyn jyst yn cael ei gwara. A fi'n credu bod y... Diweddara i chi, wel wedys i rhaglen lawn o gemau yn yr uwch gynghrair heno. 1 gol yn unig a honna ar yr ofal yn mynd i Aaron Williams, prif sgoriwr y Dre Newydd. Fe di rwydo ar yr ofal. Ond di sgôr mobman arall gan gynnwys y gêm hon. Ond cic rydd i'r myfyrwyr. Chyfle i daflu'r bêl yma mewn. Mae Chubb i fyny o'r cefn hefyd. Emlyn Lewis. Rwyfaint o ffigiad. Ac yn daro mewn gyda chyflymdra. Ar y foli yn uchel i'r awyr. Owen yn ceisio troi i greu lle. Dyna Pontypridd yn clirio lawr y ca. Y gyfle da fyna i daflu'r cic rydd na mewn. Fel wedys i, Sion, lot o daldra yn hi mewn myfyrwyr heddi. Oedd digon o bwer ar y croesiad. Ddim cweit digon o uchder i darganfod Emlyn Lewis yn y cefn. Dwi'n credu dyna dda symudiad. Ond ti'n iawn, Mike, mae yna digon o boes mowr ar y ca gyda Met Caerdydd. Nhw'n dechrau do mewn i'w steil. Ni'n gyfarwydd yn nhw, cadw'r meddiant, bod yn amyneddgar, newid cyfeiriad y chwarae. Dim bob amser yn llwyddo.
Ond yna yn cystadlu yn yr awyr mae Craven. Ie, y bel traws na Gremlin Lewis. Dyna be mae'n edrych am bod tro mae'n cael. Hwlffordd 1, pen y bont dim yw'r diweddara o ddôl y bont. Ac o ran y 6 ucha yn herio'r 6 isa, ond y 6 isa sydd ar y blaen yn yr ofal ac ar ddôl y bont yn Hwlffordd. Cicrydd arall i'r myfyrwyr, nhw'n edrych i gyflymu pethau, ond Iwan Arwel yn rhoi pryd o dafod fanna i Kieran Lewis. Ddim yn symud nôl y degllath, a mae Baker wedi dod yn ddwfwn. Mae drwodd Elliot Duggan sydd ar gôl ar ddôl y bont. Tipyn o sioc fanna, ni'n disgwyl falle pen y bont i gôl gynta fe ers symud o Gogledd Iwerddon i Elliot Duggan. Fe'n cael ei gynnwys nawr yn lle Twrei Cisse sydd wedi symud wrth gwrs i Accrington Stanley. Sgiliau bach da, Met Caerdydd, mlaen at Elliot Evans, ond Evans yn methu cael gafel yn ddi, yn ras ar draws yma. Baker yn gyflym ar draws wyneb y ca, a mae wedi torri at Elliot Evans, mae fe'n croesi'n beryglus, y Millicwr Cosby. Mae Pontypridd yn cael gofod rhithro, yn clirio mewn i hanner y gwrthwynebwyr, ond chwarae da fanna gan Chris Baker yn wreiddio. Ie, gwasgu gyda Met. Dyna'r gwahaniaeth ar y foment rhwng y ddoi dîm, yr angerdd i cau y bel lawr, ennill am bopeth. Ni gyd yn gwybod maen nhw'n dîm o'r ffit, a na'n bel oedd hwnna. McCarthy a Chubb. Elliot Evans yn disgwyl y rhediad gan Chubb mewn i'r canol at y postyn pella. Mae'n cael ei ffenio lawr. Ond Sam Jones, ond fe nath i wyro allan am gic gornel. Jones yn rhydd ar y postyn pella, croesiad da. Ie, Chubb o croesiad arbennig o dda fyna. Yr unig broblem yw mae'n rhedeg allan o sêm, felly Sam Jones ar y postyn pella, dim digon o bwer i rhoi problem i'r gôl geidwad, ond yn ennill i dîm. Cic gornel gynta'r gêm i'r myfyrwyr mewn at y postyn agosa. Cael ei chlirio McCarthy ar y cyffyrddiad cynta. Peniad nôl mewn i'r canol. Mae Pontypridd yn clirio. A fan hyn mae angen iddyn nhw gadw meddiant. Mae Lewis yn mynd nôl tuag at gôl i hunan yn ceisio troi. Mae Vincent sy'n clirio at hanner ffordd. Ond neb yno'n gwisgo gwyn. Nôl mae'n dod oddi wrth dalcen Emlyn Lewis. Ond yn y diwedd mae'n cyrraedd Ashley Morris. A mae Pontypridd yn dianc. Pwysau da gan y myfyrwyr fanna. Ie, dim ffordd allan i Pontypridd fyna. Mynd nôl a nôl, a wedyn y bel hir. Ar y foment, mae'n, beth ti'n gael yma, one-way traffic. Mae'r efo gaethon nhw rhyw 5 munud fach, Pontypridd. A y gicio cornel yna. A rhediad da gan Joe Hunt. Ond traffic un ffordd falle o ran meddiant, gewn ni weld. Bron cwarter awr wedi chwarae, mae Pontypridd dim, Met dim. Yn sôn am traffic, traffic yn heibio y campws yma. A 4-7 dim. Welai ddinas mlaen. Trosedd ar Curtis Rees, tacl o'r tu ôl. Sam Jones, jyst yn dal i sowdol fyna, gweithio dan trwy'n y dyfarnwr. Union cwarter awr wedi chwarae. Di-sgôr yma, mae'n y goliau wedi mynd mewn yn y Cymru Premier. Yn eu plith nhw gôl ar yr ofal i Aaron Williams i'r dre newydd. Airbus dim Ceicona 1, Callum Brackley gynt o'r Flint sydd wedi rhoi yr ymwelwyr ar y blaen. Hefyd y dre newydd yn yr ofal a Hwlffordd ar y blaen ar ddôl y bont yn erbyn pen y bont. Cywiriad i'r sgoriwr yn Ceicona, Harry Franklin gynt o Aberystwyth sydd wedi sgorio i Ceicona, falle chwaraewr gorau Aberystwyth y tymor diwetha, Siôn. Ie. A sôn am Aberystwyth, o'n i'n meddwl falle bod y gêm yn Seintiau Newydd, neu oedd na sôn bod y gêm yn Seintiau Newydd falle mynd i cael ei gohirio oherwydd niwl, ond... Mae ergyd dda, trwyd chwyth, Joe Hunt oedd ar ergyd gynta ar darget. Gwaith da yn disgwyl y bel i ddod lawr.
Ergyd yn syth at y gôl geidwad, ond wedi dweud hynny, oedd hi'n dechneg da. Ie, mi oedd hi'n dechneg da. Byd i becso'r gôl geidwad, ond oedd hi straight lawr y canol, ond so honna falle wedi bod yn gornel y gôl, wedyn mae'n stori hollol wahanol, ond pam lai? Tarodd hi'n bert. A mae yna ddau chwaraewr o trwd chwith dawnus iawn gan Pontypridd yn Joe Hunt a Lewis Twamley. Hunt wedi creu argraff. Dim ond 23 mlwydd oed. Wedi symud yma o lan sawel, gath tymor mor dda. Wedi penderfynu camu lan, a da iawn fe. Ac yn sicr yn gosod i farc yma ym Pontypridd. A fel o ti'n gweud, mae'n chwaraewr eitha ymryddol, mae'n gallu chwarae mewn nifer o safleoedd. O ti'n sôn, Sion, falle bod wedi chwarae fel cefnwr chwith un wythnos, ond heddi mae'n partner fel petai yn ceisio rhoi cymorth i Ben Amon. Ie, jyst gobeithio bod yr angerddau falle mynd nôl i'r safle cefnwr chwith na. Mae rhaid i fe sefyll lan, ond yn mynd i chwarae Amon lan ar ben i hunan, wedyn mae'n noson hir iawn iddo fe. Wel, y gyfrinach i'r tîm Catra yn sicr wedi cael y bêl i'r asgellwyr yma, Hunt a Twamley. Mae'r bêl gan Met Caerdydd. Chubb yn croesi yn ishel yn y corridor ansicrwydd yna, a Dave Vincent yn ceisio cael ei blan drod i ddi, a wrth i drwodd yn ddiniwed yn y diwedd i Ashley Morris. Chubb yn ceisio cymryd mantais o bob cyfle i ymosod lawr yr asgell dde yma. Mae'r tîmoedd wedi cyfarfod unwaith yn barod y tymor hwn. A'r myfyrwyr oedd yn fuddugol o 2 i 0 yn weddol gyffwrddus, 2 gôl i Sam Jones ac 1 i Elliot Evans, y prynhawn hwnnw. Eto Lewis yn penderfynu mynd yn hir, rhoi'r pwysau ar y 4 yn y cefn. Wedi digon hapus i daro'r bêl mor hir a phosibl lawr y cam. McCarthy. Owen yn disgwyl yr amddiffynwr ac yna'n torri tu fewn, ond yn rhedeg allan o le. Curtis Rees, ond dim cymorth iddo fe. A fan hyn mae'r myfyrwyr yn gwneud yn dda. Clwstwr y chwaraewyr yn ennill y meddiant nôl, ac yna symud y bêl mor sydyn a phosibl. Evans mewn at Harry Owen, cyfle mergyd ar y drod chwith. Mae'n taro Vincent, mae'n tasgu allan o dalcyn Corey Jenkins. Ie, da gan Met fyna. Symud y bêl yn gyflym, creu yr opsiwn. Harry Owen, dwi'n meddwl, oedd yn trial cael i ergyd i ffwrdd. Ond pryd bynnag mae Pontypridd yn cael y bêl, oherwydd bod nhw mor ddwfn, os dim opsiwn i'r chwaraewr sydd ar y bêl i roed i unrhyw le. Yr unig opsiwn yw, mynd yn hir, a rhoi'r meddiant nôl i Met Caerdydd. Caerdydd yn gwneud yn dda, trionglau bach pert, cadw'r meddiant, symud y gwrthwynebwyr o gwmpas y ca. Gan Emlyn Lewis. Lewis allan at Elliot Evans. Wchwch ar y lles i gan Evans i groesi ar amser. Cybongo sy'n casglu. Ar ysgellw. Wel, yr amddiffynwr Craven. A fe sydd yn croesi'n beryglus, oedd hi'n groesiad da. Lewis Rees oedd ar croesiad. Rees yn casglu allan ar yr asgell, yn torri tu fewn ar ei drod dde. A chwip o groesiad peryglus a draws y cwrt bach. Ie, pob croesiad mae hwn wedi rhoi mewn, mae'n rhoi tipyn o pace ar y bêl. Edrych am y cyffyrddiad lleia sy'n anger ar unrhyw ymysodwr. Sam Jones, os oedd e'n neud yr hedio fyna, oedd hi'n hawdd rhoi peniad a gôl bydde honna wedi bod, ond gwych gyda y cefnwr. Ie, Lewis Rees yn gwneud yn dda. 4 gôl iddo fe y tymor hwn. Neu symudodd e ar fenthyg o'r Seintiau Newydd, mae hwnnw nawr yn barhaol. A mae'n bartner peryglus fanna i Sam Jones, os nhw'n gallu cael y bêl i drad y ddoi na. Harry Owen yn gic dros ysgwydd, ond mae Dave Vincent yn mynd yr holl ffordd nôl i Ashley Morris yn y gôl. Mae Cybongo i fi, mae fe wedi ei argaff ar y gêm. Popeth yn wneud yn ddaclus, digon o gyflymder yn ei ware fe.
Ie, mae wedi bod yn ychwanegiad da iawn i'r tîm. Anaml iawn chi'n cael rhywun 19 oed yn mynd syth mewn i'r tîm cynta. Os ti digon da, yn ymharnu, sy'n mots beth yw'r oedran, di. Mae rhaid i dechrau'r gemau, a mae fy un sydd wedi tynnu sylw. Fel o'n i'n gweud, cyffyrddiadau dechau, edrych i lledu'r bêl, beth yn colli'r bêl yn aml waith. Twamli. Diddorol clywed Sam Jones yn brif sgoriwr ar Met Caerdydd. Mae gyda fe 6 gôl, a fe oedd Chwaraewr y Mis yn y mis Awst, ond mae popeth wedi sychu lan fel petai o ran goliau i Sam. I goliau diwetha'n dod yn y fuddugoliaeth yn erbyn Pontypridd. Ergyd Ishel, unwaith eto, Joe Hunt sy'n casglu y Miracle Cosby, a fe yn ceisio i look o'r i'w ugain llath. Yeah, finding his range, yeah? Achos mae fe'n jyst yn ffindio'r pocedi yna. Rhaid beth wedyn ni beth i'r ergyd yna, yn debyg iawn i foliau syth lawr corgwdd o gôl geidwad. Aman yn dal y bêl lan yn dda. Disgwyl y rhedwyr. Dyma Curtis Rees yn gymorth. Ond y myfyrwyr yn cael lawr, yn gwasgu lawr ar camgymeriad gan Vincent, a mae gan Lewis Rees, ond Rees, a fe fydd Joe Evans yn erbyn 'i glwb tacl holl bwysig. Owen allan i'r asgell, mewn mae'n dod tuag at Baker, mae'n cael ei chlirio, ond popeth yn deillio o gamgymeriad Dave Vincent. Oedd amser gydag ond cael ei gau lawr ar un camgymeriad na yn troi am ddiffyn i yn ymosod i'r myfyrwyr. A pan mae myfyrwyr yn chwarae fel hyn, mae'n edrych mor rhwydd. Wel, y ddim yn... Dominyddu meddiant, cadw'r bêl yn gelfydd. Evans yn clirio, yr ail bêl sy'n bwysig, a mae'n cael ei hennill gan Baker, Cybongo mewn yn gryf. A fi'n credu Curtis Rees yn llithro mewn, trod uchel, cic rydd i'r ymwelwyr, Iwan Arwel yn y fan ar lle yn syth. Ie, Rees, cyffyrddiad gwael gan Cybongo fyna, a Rees mae'n lwcus bod e ddim yn gweld cerdyn fyna, achos mae i fi mae'n dod dros, mae'n ennill y bêl, ond mae'n hefyd cymeryd Cybongo allan hefyd. Allech chi ddadle fyna, Siôn, bod e allan o reolaeth yn mynd mewn, oedd e'n gwybod beth oedd e'n neud? Wel, y dyfarn yn y man ar lle, os oedd e'n meddwl bod... Wel, i fi, mae'n dyn lwcus achos cardyn fel mae'n y dacl na yn legit fel mae'n rhai. Mae Iwan Arwel sy'n cael wal Pontypridd yn ôl. Ashley Morris yn adeiladu'r wal. Mae yna 4 ynddo fe ar hyn o bryd. Bydden ni'n ffafrio Lewis Rees ar ei drod chwith. Fi'n syni nad yw Kyle McCarthy wedi loetran o gwmpas hefyd. Ond Elliot Evans a Lewis Rees sydd dros y gic rydd mae i'r myfyrwyr. Gwynt tu ôl. Wal o 4. Ffigiad gan Evans. Rees yn taro'r bêl mewn i dop y wal. Yn y diwedd mae'r myfyrwyr yn... O mi oedd y Benelin fan hyn, a mae'r cerdyn mas yn syth. Ben Aman yn cystadlu am y bêl yn yr awyr, yn ceisio esbonio pethau Iwan Arwel, ond oedd y Benelin wedi taro talcen chwaraewr y Met, a mae fe ar lawr o hyd. Ie, Ben Aman yn ennill y peniad, ond mae Benelin yn dod lan. Fel y mysodwr, ti'n goffod jwmpio gyda Benelin ti, ond os ti'n neud na, ti'n hel ar risg o falle, wel, yn y marn hyn, cael cerdyn melyn. Mae braich yn cyffwrdd yr wyneb yn golygu cerdyn melyn yn automatic, felly yn arwain gyda'i Benelin, Ben Aman yn derbyn y cerdyn melyn. Ie, sa'n credu bod bydd Rees yn o'r reit, o dim casineb yn Benath Aman, ond ti'n ffili wneud nad yn o'r un. Mae Lewis Rees, bydd angen bod yn ofalus fan hyn, sôn am y protocolau cyfergyd ac yn y blaen. Fe fydd y Met lawr i 10 dros dro wrth i'r ymgyleddwr wneud ei waith. Harry Owen sydd dros y gic rydd felly. Chubb ar y postyn pella. Mewn mae'n mynd. Chubb sydd yno.
Bale yn cael ei chlirio. Harry Owen eto. Cybongo yn edrych am gymorth. Mae'n gorfod mynd am nôl. Craven yn hir. Owen! Ashley Morris wedi rhithro oddi ar I linell. Wel, oedd y Bale yn dros ysgwydd Harry Owen. Oedd hi'n anodd iawn I reoli, ond oedd e mewn lle. Wel, oedd yn rhedeg yn ddall fan hyn. Oedd rhedeg ei gefen tuag at y Bale, jyst yn gobeithio. Cyffyrddiad bach yn well, a mae fe mewn. Ashley Morris yn digon lwcus I ennill ei Bale o'r cyffyrddiad gwael na. Twamli. Eto'n edrych yn brysur, ond methu cael y Bale na lawr. Bod yn gallu gwneud I waith. A'r Met yn digon hapus I daro'r Bale mor bell a phosibl lawr y ca. A dyna un peth, heb y Bale, chi ddim yn gallu gwneud niwed i'r gwrthwynebwyr, Sean, a dyna problem Pontypridd yw cael y Bale lawr na a bwydo Hunt a Twamli. Morris yn derbyn ac yn clirio, a mae'n eto'n cystadlu, fe'n gofio bod yn ofalus nawr bod e ar gerdyn melyn. Gam y tro cynta, maen nhw'n symud y Bale lan yr asgell dde. Joe Hunt yn troi. Mae yna gymorth allan fan hyn Baldock. Baldock lawr y sianel, ond mae'n rhwydd I glirio. Curtis Rees mewn. Rees eto yn denu. Wel, yn ceisio denu Joe Hunt ar rediad. A'r Met yn gwylio'r Bale dros yr yslys. Baldock yn ennill y penniad. Mlaen tuag at Arman. Met yn clirio. Joe Evans yn erbyn I gyn-glwb yn gosod I reit lawr yn y gornel, a fe fydd I yn gic gol I Met Caerdydd. Sgorio diweddarau chi o'r uwch gynghrair. Airbus dim Ceicona un Harry Franklin ar gol honno. Caernarfon wedi dyblu mantais ar yr ofal, ac Aaron Williams I ail o'r noson hefyd. Hwlffordd yn parhau ar y blaen ar ddôl y bont. Elliot Duggan a'i gol gyntaf yn yr uwch gynghrair a disgwr rhwng Bala a Flint a Seintiau ar y blaen o gol I ddim yn erbyn Aberystwyth. Danny Davies sydd wedi rhoi y tîm ar frig y gynghrair ar y blaen. Felly Ceicona a'r Seintiau ar y blaen, ar y brig. A 12fed gol I Aaron Williams. Gyda'i ddwy heno sy'n rhoi fe un tu ôl I Declan McManus yn y ras am yr esgid air. Wel, yr holl feddiant mae'r Met Caerdydd wedi cael, Sean, ychydig maen nhw wedi creu o ran problemau I amddiffyn Pontypridd. A i'n siŵr bod Ryan Jenkins a hynny ar ei feddwl achos mae wedi cael ciciau rydd bach mewn safleoedd da. Ie, wel, y croesiad na gan Rees fi'n credu, oedd yr agosa o rhan cyfleuon, os ti eisiau gweud bod yn gyfle, Mike, mae Met Caerdydd wedi cael. Y fflachiad na draws gwyneb y gol, fel o'n i sôn, so rhywun yn rhoi gamble fach yn neud yr hediad. Oedd hi'n mwy na lain dapyn, ond ie, yr gweithio'r meddiant yw Met heb creu digon. Falle un o'r rhesymau pan bo chwaraewyr fel Sam Jones ddim wedi cael y goliau yna ers mis Awst. Mantais da yn cael ei chwarae gan Iwan Arwel a Chubb sy'n gwibio lawr yr asgell dde. Mae yw gwmpas Baldock ydy'n gallu tynnu'r Bale yn ôl. Wel ydy, ond mae tu ôl y gol. Felly digweddlo siomedig I rediad da Matt Chubb. Bod yn gynharach fan'na canmoliaeth un dyfarnwr Iwan Arwel yn gadael y gêm I redeg ar ôl I Kieran Lewis troseddu ar Lewis Rees. Wel, goliau diri ar yr ofal. Caernarfon 1, y Drenewydd 2, y Fidel o Roc sydd wedi sgorio fe sydd ar fenthyg o Lerpwl, ia. Mae'n cael tymor arbennig o dda. 7fed gol y tymor I Fidel o Roc.
gan ystyried bod y Drenewydd dal yn stroffaglu yn y 6 isaf, mae 12 gol i Aaron Williams yn record arbennig o dda. Ie, syni fi y Drenewydd. Wedi gyda'r garfan sydd gyda nhw, gwylio nhw yn Ewrop yn neud mor dda. Jyst ddim wedi dechrau tymor hyn. Am bwy bynnag reswm. Record arbennig gyda nhw yn erbyn Caernarfon, mae rhaid dweud hynny. Maen nhw wedi ennill 3 yn olynol. Ac yn gwella. Maen nhw wedi ennill i 7 gêm ddiwetha yn erbyn Caernarfon. A dyma Chubb. Chubb yn ceisio i look tu fewn y tro hwn. Cybongo. Craven. At Owen. Owen o gwmpas. Ac yna'n croesi beryglus. O, a siwt yn y byd. Nath honna ddim yn ei gefn i'r Rwyd. Mae Lewis Rhys yn y gol. Ond ddim y bel. Ond rhediad arbennig gan Harry Owen yn defnyddio i gryfder, croesiad da. Ond Rhys yn methu gorffen. O, croesiad arbennig. Rhys yn cael ei ben ar y bel. Cyffyrddiad lleia, mae honna yn y gol. Y croesiad yn arbennig. A Rhys jyst yn methu gael ei ben iddi. Falle bod wedi cael y cyffyrddiad lleia, Sean, a bod hwnnw wedi rhoi Elliot Evans bant, achos oedd fel se Evans ddim yn disgwyl amdani, oedd hi? Wel, fi'n credu Evans wedyn wedi cael ei... Wel, oedd e'n cam sefyll. So, Rhys oedd rhaid oedd y Sgorio. Ras rhwng Hunt a Chubb. Mae'n gystadleuaeth dda o'n blaenau ni fan hyn yn y pwynt sylwebu. Dyna'r agosa mae'r Met wedi dod at Sgorio, mae hynny'n sicr. Corey Jenkins yn ildio'r meddiant yn Rwydd i Chris Craven. Craven allan at Harry Owen, greodd y cyfle dan a mewn i drad Lewis Rhys mlaen at Baker sy'n ymuno yn yr ymosod, nôl at Owen. Cyfnod da o feddiant unwaith eto i'r myfyrwyr. A mae lle fan hyn o flaen Chubb. Chubb yn ei lledu ddi, allan at Rhys. Rhys ar ei drod chwith. Yn cremanu ddi mewn, tuag at y cwrt Cosby. Pel wych ganddo fe, allan at Harry Owen. Craven yn gorfod mynd am nôl, ond mae'r myfyrwyr yn hapus iawn i'w gwneud hynny ac yn adenu'r chwaraewr a McCarthy yn carlamu lawr y chwith. Mae'n parhau i fynd McCarthy. McCarthy yn croesi'r y postyn pella. Mae Rhys yn disgwyl, Rhys yn rhydd. Ond cyffyrddiad holl bwysig gan Dave Vincent i glirio dros Pontypridd. Cael McCarthy o hwn, amrediad gyda fe, fi fod yn ddeg o fe. Mynd overlap fel petai i Met Caerdydd, cael ei groesed mewn, a wedyn Rhys jyst yn gobeithio bod y ddamddiffynwr ddim yn mynd i cael cyffyrddiad aros ar y postyn pella. A Baldock oedd ar cyffyrddiad holl bwysig, a Curtis Rhys sydd ar lawr yn derbyn triniaeth fan hyn. Met Caerdydd jyst yn dechrau cael ei trod yn drws fan hyn. Maen nhw'n dod yn agosach yn dyn nhw, Sean. Edrych am y gol na cyn hanner amser. O'n i'n edrych ar trefn y gemau hefyd. I'n edrych ar Pwyst y Pontypridd i ddilyn. Bala, Drenewydd, Pen y Bont a Cwlffordd dwywaith. Dim un gêm Rwydd. Na. Ac gyda'r y bwlch sydd yn dechrau agor rhwng Ddinwdwyd ac Aberystwyth sydd yn edrych i fyny yn hytrach na lawr. Flint sy'n dod yn agosach atyn nhw. Ie, wel, ti sôn o Aberystwyth fyna, y gwaniaeth rhwng y ddoi dîm yn y marn i yw record gatre nhw. Aberystwyth wedi ennill sawl gêm, sa'n gwybod faint yn union, ond wedi ennill sawl gêm gatre, 5, dwi'n meddwl. Felly mae rhaid i cael record da gatre i sefyll yn y gynghrair hyn. Wel, bydd ni'n sôn am Bala yn gynharach. Bala yn herio'r Flint ar faes tegid. Nathan Pete wedi derbyn cerdyn coch i ni ar ddeall. Ail i Hwlffordd. Cei Conna wedi sgorio 1 ar y maes awyr. Caernarfon wedi haneri mantais y Drenewydd ar yr ofol, a Jamie Veal wedi dyblu mantais yr adar gleision. Cicrydd oedd y gol i Jamie Veal. Ar y postyn pella, mae Sam Jones yn cystadlu i Pontypridd.
Ie, hwn oedd cyfle Sam Jones. Chubb eto ar croesiad. Ond hanner cyfle yn y marn i hwnna i Sam. Eto, dim digon o gyflymder ar y croesiad. Goffod, so fe'n cael unrhyw beth ar ei bennau, wedyn goffod creu y pŵer i hunan. Goliau y gŵr yma wedi dod mor gynnar yn y tymor, 6 ohonyn nhw, oedd e'n, wel, bob tro oedd e'n seithi, oedd e bron yn bod yn sgorio nôl yn mis Awst Medi ffra. Ond popeth wedi sychu lan i hwnna, fel pob ymosodwr, pan geithau un nawr, geithau beth i 2 neu 2. Dim yn siarad gormod o Tommy Morgan. Chubb at Evans yn cystadlu'n dda yn yr awyr. Na, ddim yn cael dewis i gemau felly fel Tommy. Mae'n sôn, falle bod nhw'n chwarae fori eto. So fe'n wario. Mae nhw'n bring, mae'n debyg. Oedd e'n stori wych, cofio. Beth oedd e, hat-trick yma? Hat-trick yn erbyn y Trallwng. Hat-trick gan y geriatric. Dwi'n hoffi. Tommy Morgan ar y bwtwm coch hyn o gyda Mark Jones gyda llaw. Chubb ar tafliad hir i'r myfyrwyr. Mae'n beryglis ond ymyl y cwrt Cosby, Kieran Lewis sydd yno i glirio. Nôl gan McCarthy. Joe Evans yn gryf yma. Evans a Vincent wedi bod yn weddol drefnus eblaw mae 1 neu 2 o gamgymeriadau ac wedi cau y drws yn glep ar y myfyrwyr. Mae Bale allan am dafliad i Pontypridd ac wrth i ni agosau at hanner amser Sean, rhyw 8 munud sydd yn weddill. Fe fydd Andrew Stokes a Pontypridd yn weddol hapus gyda'i perfformiad. Dyna'n union beth o'n i'n mynd cyn i ti cymeryd yn eiriau allan yng Ngheg, Mike. Mi fydda nhw, oherwydd maen nhw wedi cael cynllun. Maen nhw, os nag yw'r Bale gyda nhw, maen nhw'n mynd am ddiffyn o'n ddwfwn a trial rhwystro Met Caerdydd, felly mae'r plan hyd yn hyn wedi gweithio gyda Ben Amwn yn rhedeg y llinell lan y ben i hunan, felly o'r 2 reolwr bydd Pontypridd lot fwy hapus gyda'r hanner os ewn nhw mewn heb ildio gol. Wel, gewn ni weld. Lewis Rhys yn edrych yn brysur iawn fan na'n casglu'r Bale, ond rwystredigaeth iddo fe, iddo fe geisio rhyddhau. Achos ar y deg, mae wedi edrych fel gêm y fforddi i Met Caerdydd. Digon o amser ar y Bale i chwarae'n led draws, ffindio pocedi, ond prin yw'r cyfleuon, lle ti weid, maen nhw wedi creu o'r meddiant maen nhw wedi cael. Ie, ni'n edrych nôl ar yr hanner a well, 2 ergyd gan Joe Hunt, yr agosam a Pontypridd wedi dod, yr ergydion yn dod o tu allan i'r cwrt Cosby, a chwip o groesio gan Harry Owen. A Lewis Rhys yn methu rhwydo. Ond dyma'n myfyrwyr unwaith eto. Ar y Bale, Chubb at Cabongo. Craven allan ar y chwith hefyd. Mae Harry Owen yno. Maen nhw'n cael y gwyngalch mwy neu lai ar i sgidiau nhw. Dyma Harry Owen mwyn gwneud y can fawr. Ond yna mae yna gyfle i wrth ymosod. Yma Amon wedi gwneud yn wych fanna. Mae'n ennill tafliad i'w dîm. A dyna'r gwaith caled mae blaenwr yn gorfod wneud pan mae yno ar ben unan. Ie, wedi rhedeg y llinell lan yn wych yn y marni. Ennill peniau a fyna jyst yn troi chydig ysbaid i'w dîm gallai cael ei anadl nôl. Mae gwaith caled fel ymysodwr. Ail i Danny Davies ar neuadd y parc a'r seintiau yn ymestyn i mantais i 2. Hunt yn dod yn fyr, colli'r frwydr. Rhys yn ceisio cuddio'r Bale. Mae Pryn yn i di enwi'r gôl geidwad. Alex Lang yn ddal y 2 ergyd yna gan Joe Hunt. Yn eblaw dan am hynny. Dim gwaith i'r gôl geidwad. Sy'n nawr yn rhif 1 yma. Ac yn un o'r 7 sy'n holl bresennol yn y tîm. Baldock ar tafliad. Amon yn dod yn fyr. Yn edrych am gicrydd Baldock eto. Edrych i fwydo Joe Hunt ar draws mae Emlyn Lewis. Lewis mor gryf, mor benderfynol. Ac gweithio bod e'n mynd i'r llawr. Wel, yr 2 chwaraewr yn mynd i'r llawr. Yn ennill y frwydr fach na. Mor gystadleuol. A mae'r just y 10 eiliad yna yn crynhoi pwysigrwydd Emlyn Lewis i dîm Met Caerdydd.
Wel, dwi'n ond un person oedd yn mynd i ennill fyna. Bydd rhaid ti mynd rown eitha pell i mynd rown Emlyn fyna. Mae mor gryf. Mae fe'n boi cyfforol. Os neb yn mynd i ennill y bêl ma oddi arno fe. Ac yn arwain drwy esiampl, a dyna pam nath Mark Jones ein gapten i Gymru ec. Ie, syni bod efo ddim wedi cyfalle cymeryd y capteiniaeth fan hyn. Falle se concentrator i bêl drod achos gyda, fel ti'n gwybod, Mike, os ti'n gapten ar dîm, mae yna pwysedd ychwanegol ar yr ysgwyddau. Sicr, Chris Baker, chwaraewr falle mwyaf profiadol yn y tîm gyda Elliot Evans. Maen nhw yn rhannu y bartneriaeth na fod yn gapten ar y tîm, ond Baker yw'r capten hyn o, a pas na mewn, a Chubb yn twyllo i ddyn yn arbennig o dda. Chubb yn edrych i dynnu ddyn nôl y Miracle Cosby, unwaith eto mae Pontypridd yno i glirio. A'r bêl yn cael ei chwarae lan i drad Aman. Aman y tro hwn o gwmpas McCarthy. Mae'n disgwyl cymorth yn y canol. Mae'n gorfod mynd i hun, ond Lewis yno unwaith eto yn gwneud y gwaith caib a rhaw mor arbennig o dda. Evans, colli'r bêl, Rhys mewn. Rhys mewn yn gryf! A nawr fe fydd hi'n gerdyn melyn i Curtis Rhys, a mewn ffordd mae'n ffodus nad oedd yr un gynta'n gynharach yn yr hanner bod e ddim wedi gweld melyn. Mae e'n ffodus i aros ar y ca, Sion Meredydd. Wel, mae'n debyg y gynta i'r dacl gynta, lle nath e ddim, fel ti'n gweud, cael y garden felyn. Mae fe jyst yn mynd dros y top, a oedd hwnna'n wath na'r un gynta yn y marn i. A fel ti'n gweud, Mike, sef wedi cael garden felyn am yr un gynta, yn sicr bydde wedi gadael y ca. Bachgen lwcus iawn yn y marn i. Ni'n gweld y dyfarnwyr, a mae yna bobl yn asesu'r dyfarnwyr, a mae rhaid i'w gyfaddau, ges i'n synnu nad oedd wedi gweld Cerdyn Melyn yn gynharach yn y gêm. Fi'n cael i amddiffyn y dyfarnwr, dwi'n meddwl oherwydd bod wedi ennill y bêl ar y dacl gynta, a wedyn dod trwyddo gyda'i sgidiau fe, dyna pam bod e falle heb gweld y Cerdyn am y dacl gynta, ond yn sicr fyna, mae fe'n dyn lwcus iawn. Pwynt da dy ti fanna bod wedi ennill y bêl yn y lle cynta. Bêl yn cael ei chlirio. Chubb yn disgwyl ac yn rheoli'n dda. Wel, rhyw 2 funud sydd tan yr hanner. Hanner sydd wedi cael ei dominyddu o ran meddiant gan yr ymwelwyr Met Caerdydd, ond yn methu torri lawr am ddiffyn cadarn Pontypridd. Maen nhw wedi reidio i lwc fel petai, ond efallai problemau y ddau dîm yn cael eu crynhoi yn yr hanner yma. Diffyg goliau. Chubb eto yn ymosod lawr o'r asgell dde. Mae'n gwybod bod e'n gyflymach ac yn gryfach. Mae'r bêl yn cael ei thynnu nôl. Mae gan Elliot Evans cyfle mergyd. Mae'n gosod i lan i'r awyr ac yna Rhys! Mor wyllt gan Lewis Rhys. Oedd amser gydag i gymryd cyffyrddiad ac i ergyd ymhell dros y bar, mor wasraffus. Ie, Chubb, fel y ti'n gweud, Mike, mae fe'n gwybod bod da'r cyflymder fyna ar amddiffynwr. Elliot Evans, wneud y peth iawn, jyst yn rhoi ni nôl mewn i'r blwch na, mor i coridor ansicrwydd. A Rhys, os ti'n mynd i cymeryd honna ar yr un, mae rhaid i gael dy ben dros y bêl a cadw ddi lawr. Ond yn anffodus, yn tanio ddi'n bell dros y bar. Oedd e'n pwyso am nôl, Sion, yn oedd e. Mae rhaid i gael dy ben dros y bêl. O'n i jyst yn meddwl, falle allai wedi cymryd cyffyrddiad, falle i ddennu'r amddiffynwr, torri tu fewn a bwrddi ar ei drod dde, ond na fe. Dyna sa ti dyn ni, Mike, ie? Redeg i'r gornel, dathlu mawr. Aber ar y blaen. O da ti standard dathliad, Mike, gyda ti sir? Na, dim fel ni. Dim fel ni. Eiliadau yn weddill o'r hanner cynta. Ni'n edrych ar y bwrdd. Dwi'n credu falle fod rhyw 2 munud yn cael ei ychwanegu. Mae'r ymgyleddwr y ddau dîm wedi dod i'r maes. Pedwerydd swyddog David Morgan yn dangos 2 munud i awyr. A Lewis. Ond dyna'r hira gyda mantais y gwynt a Ashley Morris fydd e digon hapus i redeg y cloc na'r awr. Beth fydd y negeseuon hanner amser na te, Sion, wrth i ni, mae'r 2 reolwr, 2 a'r cymwysterau i gyd, ydyn nhw wedi canslo i gili mas? Wel, fi'n credu fydd y 2, sa'n gweld y 2 reolwr yn newid yn byd yn ystod y siarad gewnw gyda'r chwaraewr yn ystod y hanner. Sa'n gweld newid siap, fydd y 2 dîm yn pario wrth i ni weld hwn digwydd.
Mantais yn cael ei chwarae unwaith eto gan Iwan Arwel. Sam Jones allan at Elliot Evans. Evans yn croesi a'r peniad lawr. A neb yno i fanteisio. Met Caerdydd yn taflu'r bêl mewn i'r cwrt cosbi, tipyn yn gynharach nawr. Ond eto yn methu creu yr un cyfle clir yna i sgorio. Kieran Lewis at Arman. Angen cyfnod o feddiant fan hyn ar y tîm cartre mae gan Vincent. Mae Vincent yn mynd yn hir lawr y sianel. Ceisio mynd dros ben Chubb. Chubb yn sefyll i dir. Elliot Evans yn cynorthwyo. Cyfle arall i Rhys. Evans jyst yn hongian i mewn. Eto, dim cymflymder ar y bêl, felly Rhys yn goffa creu y pŵer na. Ond cyfle arall iddo fe. Bloom. Mae'n mynd o ddrwg i wath i Aberystwyth ar neuadd y parc. Mae bellach yn beder i ddim i ddarpar pencampwyr. Conna a'r seintiau ar y blaen. Bala lawr i 10 dyn. Hwlffordd yn curo pen y bont. Y Drenewydd ar y blaen ar yr ofal. A di-sgôr fan hyn. Ym Mhrifysgol De Cymru. I dal i ddisgwyl y gôl agoriadol. Bêl yn cael ei chwarae ma'n gan Corey Jenkins mewn i drad. Hunt. Ymlaen yn chwilio am Twamli. Ond wedi bod yn hanner rhwystredig i'r chwaraewr ifanc ar fenthyg o gas newydd Lewis Twamli. 2 munud wedi cael ei ychwanegu, eiliadau sydd yn weddill. Digon o ymdrech gan y ddau dîm, ond dim goliau yn yr hanner cynta yma ym Mhrifysgol De Cymru. Yr agosau mae'r Met wedi dod, Lewis Rhys yn ceisio penio, ond wedyn Joe Hunt, 2 ergyd iddo fe yn syth at y gôl geidwad Alex Lang. Digon ymdrech gan y ddau dîm, mae Chubb wedi bod yn amlwg lawr yr asgell dde, ond mae digon gyda'r Craig Hanford a Ryan Jenkins i bendroni o ran Met Caerdydd. Ond ar yr hanner yma ym Pontypridd. Pontypridd dim, Met Caerdydd dim. Diolch nôl ato ni ar gyfer yr ail hanner.
Croeso nôl ar gyfer yr ail hanner yma yn uwch gynghrair Cymru rhwng Pontypridd a Met Caerdydd. Hanner weddol di fflach oedd hi yn yr hanner cynta. Di sgôr yma ym Mhrifysgol De Cymru. Met yn dominyddu meddiant, ambell i gyfle, hanner cyfle. Lewis Rhys yn cael y gorau ohonyn nhw. Dyma Elliot Evans, y chwaraewr profiadol, sy'n nawr yn bennaeth ar y fforddi yn y Met at Cybongo. Chwaraewr newydd, 4 ar 15 oed, at Craven. Cybongo, cyffuriad cyntaf bach da ganddo fe fyna. Yn eistedd o flaen y 4 yn y cefn. A Siôn, fe sonio ni ynglyn â beth fydde'r ddau reolwr yn dweud wrth i tîmoedd hanner amser. Ond ydych chi'n gweld unrhyw fath o newid yn patrwm fan hyn? Yn edrych ar siap y tîmoedd? Na, y ddoi dîm wedi dod allan. Dim newidiadau rhan chwaraewyr, dim newidiadau rhan strwythyr y ddoi dîm. Met Caerdydd yn mynd 4-2. A wedyn Pontypridd 4-3-3, ond y 3 na yn cwmpo bod tro mae'r meddiant yn mynd i Met Caerdydd, felly wneud i'n anodd i chwaraewyr Met Caerdydd. Rhys yn ei lledydd i allan at Elliot Evans, mae e'n disgwyl match-up i garlamu lan o safle'r cefnwr. Met yn gwthio hunain i fyny'r cam, a nhw chwarae mewn i ddannedd gwynt sy'n cryfhau yma ym Pontypridd. Evans. Mae'n un anodd a mae'n gol i Roedd i hun. A Joe Evans yn erbyn i glwb, wel, i ni ond wedi chwarae rhyw 2 funud yn yr ail hanner. Elliot Evans yn croesi'n isel. Cymysgwch rhwng Joe Evans ac Ashley Morris. Mi oedd yn ymysodwr tu ôl i Evans, ond Gary Drod chwith yn gwyro'r bêl, heibio i Morris, a mae Met ar y blaen. Pontypridd dim, Met Caerdydd 1. Wel, smonach llwyr. Elliot Evans yn un. Emlyn Lewis, mae rai fi roi clod iddo fe, achos beth sy'n ei'r hediad na sydd yn creu y dryswch yn ganol yr amddiffyn. Dych ar yr hediad, mae'n parhau a'r hediadau. Elliot Evans yn troi mewn ar y trod chwith. Mae'n fach o tro fi'n gweld i, mae'n mynd i fynd o wath. Ond Elliot Evans, mae'n rhoi clod iddo fe. Gweld yr hediad mae Emlyn Lewis wedi wneud. A mae'n hinse i Evans. Wel, Joe Evans yn erbyn i glwb. Nath e chwarae dros 100 o gemau i Met Caerdydd. Beth yn y byd sy'n mynd trwy feddwl heno. Wedi cadw llechen lan yn yr hanner cynta. Wedi gwneud mor dda, a nawr mae eisiau newid. Wel, mae Curtis Rhys yn gadael y maes. Mi oedd falle'r ddau ohono ni'n meddwl alle wedi gadael y maes yn gynharach am 2 garden melyn. Ond mae Rhys bant a James Sadler sydd yn paratoi. Ond lawr i 10 dyn dros dro. Pontypridd dim, Met Caerdydd 1, gol i Roedd i hun gan Joe Evans. 2 funud mewn i'r ail hanner. Mae rhaid rhoi clod i Emlyn fyna, achos pyn ti'n dod yn erbyn tîm sydd yn mynd i rhoi ddim byd, sydd maen nhw amddiffyn yn ddwfwn, mae rhaid i wneud rhywbeth bach yn wahanol. A'i parhau gyda'r rediadau, pyn mae fe'n cefnwr canol, mae fe'n creu ansicrwydd yn yr amddiffyn, a dyna'n union beth digwyddodd fyna. Felly, pob clod i Emlyn fyna. Emlyn Lewis wnaeth i roi clod iddo fe yn y hanner cynta am i waith caled yn yr amddiffyn, yn dal popeth ac yn gweu popeth at ei gilydd. Ond Emlyn Lewis y tro hwn yn ymosod, neu'r ymosodwr yn ymuno yn yr ymosod, yn creu y dryswch, yn denu'r camgymeriad, a mae dîmau 1 ar y blaen. Met Caerdydd yn edrych i gryfhau i mantais yn y 6 ucha. Os ydy'n tynnu'n wallt i allan, sy'n ni'n hyfforddwr yno fe. Os na ydych chi'n barod i ddod ar y cas yn syth bin, Mae'n i cymeru rhwng 2 munud iddo fe paratoi yna. Digon gwir. A dyma Evans yn mynd yr holl ffordd nôl. Mae Lewis Rhys yn cau Ashley Morris lawr. Yn gobeith i Morris yn y gol gyda'r ergyd a hedfan heibo fe. A nawr mae yna gadarnhad bod Curtis Rhys wedi gadael gyda ganaf, a James Sadler
yn cymryd I le Sadler sydd â phrofiad o chwarae yn yr uwch gynghrair gyda y Bari. Wedi symud yma, yn cael tymor llwyddiannus y tymor diwethaf. Ond fel fe ni'n siarad hanner amser, Sean, ni'n teimlo bod Pontypridd yn dîm o unigolion yn hytrach nac yn dîm. Tîm sydd wedi cyfres o unigolion sydd wedi cael ei taflu at ei gilydd mwy na lai. O, trod uchel gan Joe Evans, ond y bêl yn torri I Sam Jones. Jones yn edrych I chwarae'r bêl yn sgwar, ac yna I chi'n gweld fanna diffyg hyder ymosodwr sydd ddim wedi sgorio sbel. Ti'n gywir, Mike, diffyg hyder. Lle Sam Evans yn y gêm na weles I yn chwarae na Bryswyd, oedd wedi troi mewn ar ei drodd dde, a bydde honna wedi mynd I gornel uchaf Rwydd, ond ar hyn o bryd, mae fe'n isel I ysbryd I ryw raddau, mes ein mynd mewn ar off I ben ôl jyst I cael ei hyder yn ôl. McCarthy yn croesi, peniar allan gan Pontypridd. Bydde ail gôl nawr yn ei selioed os bosib. Gyda Pontypridd yn ychydig iawn yn ymosodol. Dyma Chubb. Chubb, môr o wino I flanau. A Met Caerdydd, maen nhw wedi dominyddu yn llwyr ers do mas wedi'r hanner. Ni wedi chwarae 6 munud yn unig. Pryn mae Pontypridd wedi cael cic. A dyma'r peniad gan Jones. Wel, oedd wedi anelu prynu at y gornel ucha. Oedd hi'n beniad da hefyd, ond mewn i'r gwynt. Ie, peniad da. Croesiad mewn i'r cefen. Sam yn trio gwyro hon. Eto, rhy bell allan I creu unrhyw broblem I Ashley Morris yn y gôl. Oedd hi'n beniad, nath hi'n dda fanna, nath hi'n godi'n uchel i'r awyr I geisio creu y pŵer. Do, nath hi'n popeth yn iawn. Ond mae'n tipyn o gôl, sgorio gôl o'r sefyllfa yna. Grydi Pontypridd, trosedd yn canol ca gan y Met. Yn ddiddorol nawr I weld, a beth yn digwydd i'r pennau Pontypridd fan hyn. Mae wedi colli'n drwm yn ei 2 gêm ddiwetha yma. Kieran Lewis dros y bêl. Joe Evans I fyny o'r cefn. Bydd e'n awyddus I wneud yn dda am I gamgymeriad. Lewis at y postyn pella tuag at Damon. Gystadleuaeth rhyngddo fe ac Emlyn Lewis. Wedi cadw golwg gofalus iawn. Ie, Ciff y môr, uwch gynghrair Cymru. Ddim cweit yn cael ei ben ar yr adeg yna. Ond ie, oedd I goliau falle'n dod trwyddo fan hyn, Mike? Ie, 8 munud wedi chwarae yn yr ail hanner. Pontypridd ar ei hôl I fan hyn. Ebys dim Ceicon a 1 Canarfon, 1 Ydryn Newydd, 2 ar Rushton sydd wedi ychwanegu'r drydedd ar yr ofal. Mae Hwlffordd yn parhau ar y blaen. Tipyn o sioc fanna o 2 ddim yn ebyn pen y bont. A Danny Davies, 2, Leo Smith, Adam Wilson a Adrian Chislevich sydd wedi ychwanegu 5 yn gynnar yn yr ail hanner. A lle pethau bod yn hyll iawn I Aberystwyth ar neuadd y parc gyda ymhell dros hanner awr i'w chwarae. Lewis mewn I drad Elliot Evans. Dyma beth greuwyd yr hanner cynta. Seintiau wedi bod yn sgorio gôl, fi'n credu sgorio nhw 7 yn erbyn Met Caerdydd, a hynny lawr ar gampws Caerdydd, felly 5 peno. A so ni wedi chwarae awr ar neuadd y parc. Mae un yn ddigon fan hyn, gôl I rwyd I hun gan Joe Evans yn rhoi'r mantais I Met Caerdydd. Bydd Ryan Jenkins wrth I fodd. Y ffordd mae dîm wedi dominyddu pethau yn yr ail hanner yn chwarae mewn I ddannedd gwynt o'r main yma ym Pontypridd. A fydden nhw digon hapus hefyd I arafu pethau, Sean. Wel, mi fi nhw. Mae lan I Pontypridd nawr. Newid tactegau falle. Os un nhw'n mynd I mynd am y gêm yma, wedyn falle bydd rhaid I Hunt a Tywame mynd bellach lan, y llinell lan, a rhoi fwy o gymorth I amwn. Tre newydd o Hwlffordd, y ddau ar y blaen.
Ac yn mynd i roi pwysau ar Canarfon sy'n colli heno. Adre Newydd a Hwlffordd yn cwrdd wythnos nesaf yn y gêm fyw. Pethau'n poethi tuag at y 6 uchan. Ond wrth edrych ar y lluniau yma heno, mae Pontypridd yn edrych yn dîm sydd ddim yn mynd i sgorio goliau. Beth bynnag ydi ymdrechion Ben Amen. Mae angen i Amen cael cymorth i fyny yn y blaen yna. Maen nhw'n ceisio cael Hunt a Twamli ar y bêl. Ond y broblem sy'n Pontypridd, dyn nhw byth yn gweld y bêl. A dyma Lewis mewn tuag at Rhys. Rhys ar ei drod chwyth. O, pas sal gan Lewis Rhys. Oedd Elliot Evans angen y bêl o'i flaen. Wel, oedd e'n gwneud y gwaith caled. Oedd wedi creu y lle. Oedd hi'n bas hawdd i Elliot Evans. Fi'n siŵr bydd e'n siomedig o'r honna. Y cyfle fyna. Ond mynd nôl i'r pwynt o fi'n creu, ti'n trio neud meic ynglyn â Pontypridd, falle maen nhw'n chwarae fel tîm o unigolion. Mae rhaid i gofio, nhw'n hwyr ond o mewn i'r gynghrair hefyd, felly falle bod nhw wedi bod dan bwysau i sicrhau sawl chwaraewr, heb falle meddwl y peth trwyddo, 100%. Hwna'n bwynt da, Sean, achos oedd Andrew Stokes yn hwyr yn cael ei apwyntio gyda Jonathan Jones yn gadael. Ac yna, mwy na lai, nifer fawr o'r chwaraewyr oedd wedi sicrhau yr ail safle yna yng Nghynghrair y De. Wnaethon nhw ddim ennill y gynghrair, wnaeth y llanillid fawr oedd y pencampwyr. A felly, fel ti'n gweud, yn gwneud y penderfyniad i ddod i fyny i'w gynghrair Cymru, ond yn amlwg ddim gyda'r adnoddau. Wel, ti'n gwybod hefyd, mae pêl-droed, mae bach fel merry-go-round rhyw weithiau. So felly sicrhau y chwaraewyr, o'r rhaid nhw actio'n gyflym. A falle heb meddwl yn hir dymor, a falle hwn yw'r chwaraewr sy'n mynd i fod yn y clwb mae 2 mlynedd nesaf, achos mae ambell i chwaraewr ar gytundeb 2 mlynedd, felly maen nhw wedi cael eu cloi mewn am amser hir. Morris yn clirio, ond falle bod yna fwlch os rhywbeth yn cynyddu o ran Cynghrair y De a'r uwch gynghrair. Dyma Elliot Evans yn ceisio croesi, a mae Ashley Morris yn rhithro oddi ar i linell o dan bwysau yn casglu. Ond ie, fe nes i weld y Bari yn chwarae'n erbyn Caerfyrddin, ond mae'r ddau dîm na fi'n credu yn y 4 ucha yng Nghynghrair y De. Y Bari sydd ar y blaen yn edrych i ddychwelyd i'r uwch gynghrair, a nhw yn ffefrynnau clir i wneud hynny. A oedd y gêm na ar y wain dew, gêm eithriadol o dda, Bari yn ennill o gol i ddim ac yn cyflawni'r dwbl wythnos yn ôl yn erbyn gwir Mark Ezelwood. Ond dyma Twamli, tro cynta ni'n i weld yn yr ail hanner ar bêl wrth i drade. Twamli ar fenthyg o gas newydd, sgiliau bach pert, i droi heibio i Harry Owen, parhau i fynd. Well. Dyma welliant gan yr asgellwr sydd wedi cynrychioli Cymru dan ddeunaw. Cyfweliad diddorol gyda Ifan Gwilym yn gynharach yn yr wythnos. Yn sôn am y penderfyniad i ddod yma. Oedd ddim yn cweit yn siŵr oedd e am ddod neu beidio, ond yr hyfforddwr Andrew Stokes yn perswadio fe i ddod a bod e wrth i fodd yn chwarae yma ac yn gweld i gêm yn gwella. Tafliad yn cael ei chlirio. Jones a'r rediad yn rhedeg yn syth i mewn i'r amddiffynol. Craven yn chwilio am y rhediad gan Lewis Rhys. Rhys, cyfle i groesi, dim ond un yn y canol, dim ond Elliot Evans ar y postyn pella, mae'n disgwyl y bêl i ddod lawr dros i ysgwydd e. Cynorthwy gan Chubb. Chubb, digon o ddewis nawr yn y canol, Elliot Evans yn taro'r bêl. Mae yna weiddi am gic o'r smotyn gan Chris Baker. O, mae yna protestio gan chwaraewyr Pontypridd. Wel, dwi'n meddwl y dyfarnwr cymorthwyol oedd ar safle gorau fyna i wneud penderfyniad. Mae'r dyfarnwr wedi edrych i'r draws. Cymeryd cyngor, na. Edrych amdani, dwi'n meddwl, oedd Baker fyna. Yn gwybod, oedd e'n ffordd lawr cyn iddo cael cyffwrdd. Mae James Bloom yn gwlffin o foi, ond oedd Chris Baker fanna'n dod ar ei draws ac yn chwilio am y gic o'r smotyn yn sicr.
Chris Baker, captain Met Caerdydd. Un o'r saith sy'n holl bresennol. Craven i ail dymor gyda'r Met. Os rhywbeth, ych chi'n gweld y gwlchfyn? Mae fe'n gwlchfyn. Dwi'n di chwarae, i fod yn deg ddo, dwi'n di chwarae llawer. Dwi'n cofio hwn yn chwarae yn yr uwch gynghrair, nifer o flynyddoedd yn ôl, o dan arweiniad, Mark Jones yn Port Talbot, a chwarae fel cefnwr chwith ac un effeithiol hefyd. Felly mae yna brofiad gan hwn, mae'n 31 mlwydd oed erbyn hyn, a mae'r fforddwr wedi gofyn iddo fe eistedd mewn yna yng nghanol ca, a mae rhaid i fi ddweud, yn erbyn Met Caerdydd, chi'n gweld y bêl yn tasgu o un man i'r llall, a mae wedi bod yn her enfawr iddo fe i gael lawr i wrthwynebwyr heddiw. Evans yn clirio. Craven dros ben yr amddiffyn, ansicrwydd eto. Evans yn penio i'r ochr, a gwaith da tro nhw gan Joe Evans i fod yn deg. Fe fydd e'n cael i ferniadu am y gôl, ond yn penio'r bêl i'r ochr yn hytrach na tuag at y gôl. Felly osgoi'r perygl. McCarthy. Wedi wedi metala cael McCarthy, enillydd gôl y tymor. Tymor ddiwetha. Lawr yn Hwlffordd, ie? Ie, yn y gêm ola yn credu oedd hi o'r tymor. Oedd angen fuddugoliaeth ar Met Caerdydd i sicrhau lle yn y gemau ail gyfle. Oedd hi'n gôl arbennig o dda, gyda fraint o sylwebu ar hwnna. Yw 10 llath ar hugen i gornel uchaf Roedd gan Kyle McCarthy. Mae wedi rhoi gwasanaeth arbennig i Met Caerdydd dros y blynyddoedd. Y 9 ar hugen oed erbyn hyn. Mae'n rhyfedd sut ydych chi yn gallu bod yn myfyriwr yn cyhyd yn dweud. Mae'n student loan ys oedd o'r benthyciad yn enfawr. Na, fi'n credu bod rhai o'r rhain i fod yn deg yn gweithio dros y brifysgol mewn gwahanol ffyrdd yn ddarlithwyr a bant a hi. Gys ti un o'n allan o'r twll na, Mike, da iawn ti. Bêl yn cael ei chwarae ymlaen, ras fan hyn rhwng Joe Hunt a Lewis Rhys. Rhys ar draws o Smonach gan Baldock. Ond y myfyrwyr yn methu manteisio i dweud y gwir, mae angen cael y bêl yma lawr. Mae Chubb yn gwneud hynny, angen tacluso pethau. Dros awr wedi chwarae yma ar gampws De Cymru. A dyma'r diweddara. Chwp o gêm ar yr ofal. Ceicona dal un ar y blaen yn Airbus, yn Caernarfon 2 y Drenewydd 3 erbyn hyn. A Noah Edwards sydd wedi cael yr ail i Gaernarfon. Wlffodd 2 pen y bont dim, Dygan a Fil. A mae'n 6 erbyn hyn ar neuadd y parc, a pethau mynd o ddrwg i wath i gyn glwb Siôn a finne. Aberystwyth yn ildio 6, a Ceicona newydd sgorio'r ail ar y maes awyr. A nawr mae Ashley Morris lawr. Ie, sy'n siŵr beth sydd wedi digwydd i Mae'n noson oer, ac i rywun sy'n mlaen mewn oedran, mae'r cyhyren yn tynnu. Maen nhw'n tynnu jyst yn watcho'r gêm yn ôl yma, Mike. A ni roi ni glod i'r gŵr yma. Yn yr hanner cynta am i waith amddiffyn, ond yn yr ail am i waith ymosod. Ie, hon yw'r gôl. Emlyn yn parhau a'i rediad mewn i'r blwch. Evans yn trial ffindio fe, creu y dryswch. A Evans yn anffodus yn gweld i ergyd, wel dim ergyd, oedd ei cyffyrddiad yn benni yn y gornel o'r Rhwyd. Ron yma, fel o'n i'n gweud, mae rai rhoi clod i Emlyn. Gyda Ashley Morris yn derbyn triniaeth, mae yna gyfle i'r ddau dîm i ddod at ei gilydd ar trafod y tactegau. Wel, mae'n edrych bod wedi, neu mae'n mynd i newid y ffordd, y strwythyr y tîm, a welwn ni falle
Y ddoi yn rhoi fwy o cymorth i Ben Amwn yn y llinell flan. Mae rhain yn dechrau mynd am mi. Callum Morris gath yr ail o'r smotyn i Ceicona. Felly Airbus dim Ceicona 2. Seinti Newydd 6, Aberystwyth dim. Felly dim newid tuag at y brig. Dal yn ddi-sgôr rhwng Bala a Flint, ond y Bala lawr i 10 gyda Nathan Pete wedi cael ei ddanfon o'r maes yma. Ashley Morris, mae wedi... Bydd Ceicona, os wneith y Sgorio yn aros, yn 9 pwynt o flan y Bala. Ewrop yn agosau i Neil Gibson yn ei dymor cynta ar lannau dyfyrdwy. Met Caerdydd gyda'r fuddugoliaeth fan hyn, dim ond 1 pwynt y tu ôl i'r Bala, felly mae yn poethi i aros yn y 6 ucha. O ran Pontypridd gyda'r gemau sy'n dod i fyny, fe wnaethon ni drafod rhain, Bala, Dre Newydd, Pen y Bont gytre a Hwlffordd dwywaith dros y Nadolig. Dyna'r gemau sy'n gwynebu tîm Andrew Stokes, a mae'n mynd i ondal caled iawn. Tafliadau i Met Caerdydd, reit o dan ni fan hyn yn y pwynt sylweddol. Bale yn cael ei helpu ymlaen, camgymeriad gan Joe Evans, Sam Jones. O, dde'n chwilio am y bas yna i Elliot Evans. Tackle dda yn canol ca. A Kieran Lewis yn troi yn gelfydd, a mae yna Gerdyn Melin yn cael ei ddangos fan hyn. A Dixon Cabongo sy'n derbyn y Melin. Lewis gyda'r sgil yma, jyst rwy goesau fe. Waelod i wedyn. Cabango neu y peth unigol. Os o'n cymeryd Cerdyn i'w dîm e. Dixon Cabango, Melin iddo fe. Ond cic rydd i Pontypridd. Ashley Morris wedi gwella o'i Anna, fe sydd ar gic. Bydd hon yn uniongyrchol, dwi'n tybio. Tuag at Bloom o ddi. A Rhys yn gweithio'n galed dros y tîm, dros Met Caerdydd, yn dwy'n y Bale. Cyfle i newid cyfeirid y chwarae mewn y Cabongo. Cyffyriad cynta'n dda, yr ail yn well, ac Elliot Evans! O, draws wyneb y gôl, modfeddi heibio'r postyn, a symudiad gorau'r gêm. Wedyn ni, Siôn Meredydd. A bydde hwnna'n lan am gôl y mis hefyd, achos oedd hi yn Rhys i ddechrau yn neud yn wych lawr yr asgell yma, ennill y Bale, dongas i gyflymder, codi bennau, yn gwybod yn union bod Cabango yn y canol fyna, cyffyrddiad gwych yna fe, bwydio Elliot Evans, a se honna di mynd mewn, oedd hi'n dipyn o gôl. Cyffyrddiad yn gwych gan Cabango fyna, Evans yn edrych, yn neud y peth cywir, mynd am y postyn pella, yn ffodus, rhyw 2 dodredd yn rhy bell allan o'r postyn. Evans yn methu ychwanegu at i bedair gôl y tymor hwn. Oedd hi'n gyfle bach da. Ond hyfryd fanna gan Dixon Cabongo. Gath y Cerdyn Melin rhyw 2 funud yn ôl, ond dyna'i gyfraniad gorau fe to. Mae yna gêm yn yr ail adran, y Cas Newydd, a mae'n gyfartal ar Gresti Road rhwng Criw a Cas Newydd, a Will Evans gynt o'r Met sydd wedi dod â Cas Newydd yn gyfartal. Harry Owen, cael ei gau lawr, a mae e'n tynnu fanna hefyd. A mae yna rhywfaint o debygrwydd rhwng y ffordd mae Lewis Rhys yn chwarae bêl-drod a Will Evans, mop o wallt golau gyda ge. Trod wyth gyda gyn, trod dde gyda'r llall, ond wel, trod wyth, actually, yw Will Evans, dwi'n iawn yn fe. Felly, fi'n gweld tipyn o debygrwydd. Wel, yn un beth wedi beth i Will, mae wedi yn gyrfforol falle bach yn fwy na Rhys. A mae'r unig yn arbennig o dda ers i symud o Bala i Cas Newydd. A fe fydd Will Evans yn ymuno â ni ar y bwtwm coch wythnos nesaf yn y gêm fyw rhwng y Dre Newydd a Hwlffordd. Mae cyfle fan hyn i Pontypridd, Bale gan Arman. Ond Arman yn rhedeg mewn i drwbl, ond dyfal barhau. Croesiad i mewn. 3 o gwmpas James Bloom, a mae'n... Oedd James Bloom, fi'n credu oedd wedi gorwedd ar y Bale fanna, felly oedd neb yn gallu gweld i. Ond cic rydd i'r tîm cartre, mae wedi gwneud yn arbennig yn dda, mae fel wythwr.
Oedd i'n sgrym ma, oedd e? Neu'r ruck. Môl call, dwi'n credu. Wel, o'n i fan hyn. Ie, brwyddo yn bopeth ar y llawr. Mae'n gorwedd arni wedyn. Gorwedd. Rhagor o newyddion o neuadd y parc, os chi'n cefnogi Aberystwyth, dyw e ddim yn newyddion da, gewch chi'r diweddara mewn eiliad. Seintiau newydd 8. Aberystwyth dim. Ryan Brobl wedi ychwanegu i. Gic mewn, caner cyfle i Pontypridd, smonach yn yr amddiffyn i'r Met Caerdydd, a dyna'r agosaf mae'r tîm cartre wedi dod yn yr ail hanner. Nôl mae'n dod, yr ôl beniad yn creu trafferthion. A Joe Evans oedd yno, fe sydd wedi rhoi y mantais i'w gyn glwb wrth gwrs, ond un pel uniongyrchon yn creu trafferth, a dyna hynt nôl nawr yn cynorthwyo yr amddiffyn. Bloom yn cael un anodd i gadw'r meddiant ac yn y diwedd yn ildio hi. Ie, dwi'n meddwl bod ti'n iawn. Joe Evans gath y cyfle, y bel jyst yn rhyw reswm yn dod yn styc o dan i drade. A jyst ffili cael i ergyd y bant ar y cyfle yna. Ie, 8 i'r seintiau newydd. Gwion Dafydd hefyd ymysg y sgorwyr, y gŵr ifanc, 2 gôl mewn 2 gêm. Wedi dod oddi ar y fainc unwaith eto i rwydo. Ddim yn newyddion da ac embaras llwyr i Anthony Williams sydd wrth gwrs yn gyn y fforddwr gyda Met Caerdydd. Ddim yn neud lles i wahaniaeth goliau Aberystwyth fyd os deith i lawr i hynny yn y gwaelodion. Sadler yr eilydd at Joe Hunt. Nes i restri o Bloom yn ildio meddiant, Rower i Rwydd, Elliot Evans lawr yr asgell, y Sianel. Deni'r hediad gan Lewis Rees. Siŵr fe fydd y cyfle yna, rhyw 2 funud yn ôl i'r tîm cartre, Sean, wedi rhoi bach mwy o hyder iddyn nhw. Os gewn nhw gic rydd efallai, neu cic gornel, dyna'i gobeith gorau nhw am gol. Wel, ni'n jyst yn edrych ar siap. Sa'n credu bod y siap Pontypridd wedi newid, ond credu bod ambell i chwaraewr wedi newid safle. Mae Kieran Lewis fel sef wedi mynd i'r llinell flan i trio fod yn bach fwy bygythiol a rhoi bach o cymorth i Ben Amwn. Ond fi credu 4-3-3 yw'r system yn y dal yn ware. Ond mae rhaid nhw fynd amdani nawr. Pas Letraws yn un dda. Mae'n cael ei rheoli'n dda. Chyfle i groesi. Mae'n groesediedig at Ben Amwn. Ond McCarthy yn sefyll i dir yn dda yn erbyn y dyn mawr ac yn rhwystro Ben Amwn rhag cyrraedd y bel. Ie, croesed yn un da. Cael ei mewn yn gynnar. Dyna'r gyfrinach. Ben Amwn. Disgwyl falle fe cael cyffyrddio yna. Mae rhaid i roi clod i McCarthy fyd. McCarthy ar y bel, sgilia bach pert fanna. Greu lle i'w hunan. Craven yn troi Joe Evans. Sadler yn ennill yr ail bel yng nghanol ca i'r tîm cartre. Corey Jenkins ar y bel. Sadler, ond i braidd yn fyr. Ond y bel yn cael ei chasglu gan Baldock ac yna Bloom. Ond peniad pleiar nôl gan Craven. A dim trafferth i Alex Lang. Ac er gweitha ymdrechion Pontypridd, dyw Alex Lang ddim wedi gorfod gwneud un arbediad o nod yn yr ail hanner yma. Wel, newyddion i chi o gwpan y byd, Cameroon wedi curo Brazil. Dwi'n credu bod e'n mynd i wneud gwahaniaeth o safbwynt sut mae'r tîmoedd yn gorffen. A Brazil a'r Swister sydd wedi mynd drwodd. Mi oedd y Swister ar y blaen yn erbyn Serbia o 2-2. Felly fe fydd Brazil yn chwarae Korea.
So neb wedi ennill pob gêm yn Cwpan y Byd. Sean, ti wedi bod yn dilyn o Alice? Wrth gwrs, wrth gwrs. Rhai o'r enwau mawr wrth gwrs, Cymru yn ymysg nhw. Ddim yn mynd trwyddo i'r gêm nesaf. Beth nes ti o'r perfformiadau Cymru? Wel, o'n i wastad yn meddwl sy'n nhw'n dod allan o'r grŵp o'n nhw'n gwneud yn dda, achos yn y marn i, dyna'r grŵp caleta o gyd o'n nhw bell ffordd. Ond nhw'n mor agos o'r rhan pa mor dda o'n nhw a ystadegau y tabl ag ati. Felly, sy'n nhw wedi dod allan o'r grŵp stages o bethau, byddwn ni bod yn digon hapus, ond y ffaith yw, dyn ni jyst ddim wedi bod digon da. Ag Crydd, i Met Caerdydd, mae'n safle peryglus, ond mae Ashley Morris yn casglu, dwi'n credu, oedd yr ymosodwyr wedi disgwyl amdani, oedd y chwyban wedi mynd, a Craven yn taflu ddim mewn i'r cwrt cosbi, ond oedd hi'n gyffwrddus i Ashley Morris i'w chasglu. Wel, beth amdano ti da, Mike? Wel, o'n i yn yr un modd, wedi gobeithio, gobeithio am y gorau a bydden nhw yn dod allan o'r grŵp, ond oedd y perfformiad na erbyn i'r ran yn y gwres, fi'n credu, wedi... Wel, o'n i siarad rhai pobl oedd yn y dorf a o'n nhw'n gweud bod hi'n ofnadw jyst i wylio'r gêm, felly i'w chwarae hynny. A sy'n llawer o bobl wedi sôn felly gymaint a hynny am y gwres yn y gêm honno. Nid bod ni'n chwilio wneud esgusodion, achos mi oedd i'r ran yn heiddi'r fuddugoliaeth. Ond wedi dweud hynny, o'n i wedi gobeithio bydde Cymru wedi chwarae tipyn yn well na beth wnaethon nhw. Ond mae fel petai nawr, ni'n gallu ymlacio, Sean, a gwylio Cwpan y Byd a'i fwynhau e. Achos oedd hi'n gemau, oedd y tensiwn, oedd e'n ofnadwy. Sam Jones yn taflu'r bêl mewn i'r cwrt cosbi. Vincent ar draws, chwilio am y bas i gadw'r meddiant. A Pontypridd yn gwneud yn dda fyna, Sadler. Ond Cabongo unwaith to, yn gwneud y gwaith caib a rhaw yng nghanol ca. Gwych. Mae wir wedi creu argraff ar y ddau ohono ni hyn, ond yw e? Dixon Cabango. Chubb. Chwilio am drad Sam Jones, bêl yn cael ei rhyngipio. Ydy dros 10 munud yn weddill. Pontypridd yn chwilio am y gôl holl bwysig na bydd yn dod â pwynt gwerthfawr i dîm Andrew Stokes. Ond y gwir amdani yw bod nhw ddim wedi creu digon o flaen gôl. A mae e'n wir yn boi nawr, fe fydd e'n 13 o goliau mewn rhyw 15 gêm i Pontypridd os nad yn nhw'n sgorio hyn o'ma. Dim un cyfle clir yn cael ei creu yn wedig yn yr ail hanner na gyda ni'r ddwy ergyd gan Hunt yn dweud, Joe Hunt yn yr hanner cynta, a o'n i'n meddwl, reit, mae rhain yn meddwl busnes nawr o ran falle seithio tu allan i'r cwrt cosbi, ond mae'r drws nad i cael yn glep a dyw bron pryn wedi cael meddiant tu allan y cwrt cosbi i greu unrhyw beth. Ond ni'n siarad hanner amser, o'n i'n y pres i gyda Met Caerdydd, dyn nhw'n rhoi hanner cyfle, dyn nhw'n rhoi eiliad i ar y bêl. Felly rhaid rhoi clod iddyn nhw fyd fel tîm. Mae nhw'n gweithio yn galed dros ei gilydd, Met Caerdydd, mae'n rhaid dweud hynny. A mae yna eilyddio i ddod, eilyddio pellach i Pontypridd. James Bloom. James Bloom yn dod oddi ar y ca. Ac Elliot Richards. Mae hwn yn gyn chwaraewr Cymru dan 11 Elliot Richards. Wedi dod yma o Ferthyr. 31 mlwydd oed, digon o brofiad felly. Gewn ni weld beth da Elliot Richards i gynnig yn y munudau ola yma. Wel, mae fe wedi symud reit lan i'r llinell flaen, felly mae nhw'n mynd amdani. Amen, ôl beniad, gwaith da, cyfle i groesi mewn, mae'n dod tuag at Amen. A'r bêl yn cael ei chlirio. Gwaith da fanna gan Amen i fod yn deg. Fe yw prif sgoriwr i Pontypridd. Pedair gôl, 2 yn erbyn Airbus, y llall yn erbyn Aberystwyth. Ti'n synnu bod Ben Amen wedi symud i Ben y Bont, gan ystyried bod Sam Snaith
yn ffili cael ei le chwaith nawr yn tîm Pen y Bont. Bydd yn ddiddorol i weld pa fath o gêm y Snaith wedi cael heno i dîm ar ei holi o ddwy i ddim, beth mae Rhys Griffiths wedi wneud. Ond yn amlwg bod Rhys Griffiths ddim wedi gweld bod yna ddyfodol i Amen ym Pen y Bont. Wel, mae beth yw e nawr, mae fe'n 30 mlwydd oed, felly, mae siwr wedi cael cytundeb digon dech yma. Wedyn, mae fe lan i Rhys Griffiths i weid, wel, os dyna beth i moyn, cere, mae'r drws yr agor, a ffindau rwy'n arall, ond ti'n mwyn gwybod y hanes i gyd trwy y ffaith bod wedi dod yma, ond fe siŵr bod hwnna yn ffactor. Syni dwi falle bod Amen wedi gadael a bod Sam Snaith yn wedi cael gymaint yn ni o gyfleoedd i dîm Rhys Griffiths. Ond pwy sydd i ddadle gyda Rhys Griffiths, mae'n gwybod yn iawn sut i roi'r pêl yng nghefn y rwyd a pwy sy'n mynd i wneud e dros i dîm e. Dyma Harry Owen i'r Met. Owen allan at Sam Jones. Jones yn cael ei wthio oddi ar y gôl. Nôl mae'n dod at Elliot Evans, chwarae bach pert i gadw'r meddiant dros y myfyrwyr. A nhw'n fodlon mynd yr holl ffordd nôl i McCarthy agos rhywbeth. Yr holl ffordd nôl i Lang. Hyderus yn y ffordd maen nhw'n chwarae'r gêm. Mae gyda nhw weledigaeth yn y ffordd maen nhw eisiau chwarae'r gêm. Beth maen nhw'n gwneud pan mae'r bêl gyda nhw, beth maen nhw'n fodlon gwneud pan mae'r bêl ddim gyda nhw. A falle dyna fe sy'n ar goll falle gyda Pontypridd. Beth yw y nod? Beth maen nhw'n chwilio i wneud fel tîm gyda'i gilydd? Amen. Defnyddio'i gryfder a'i gyflymdra. A mae'n hanner cyfle fan hyn. Bêl yn cael ei tharo lawr. Rhediad da, Twamli oedd hi. Twamli yn ceisio cadw'r meddiant, ond drychwch pa mor galed mae Sam Jones yn gweithio, ac yn y symudiad am yr eildro, ond i gyffyrddiad cyntaf ni adael e lawr, gyda match-up yn carlamu tu allan iddo fe. Oedd na wir gyfle fyna. Oedd Twamli wedi gwneud y gwaith caled, oedd wedi troi Emlyn, a penderfynu troi eto, wedyn troi mewn i drwbl fe nath e. A wedyn cyfle i Met, wrth ymosod. Sam jyst yn cael y bêl o dan i drad y rhywbeth. Pêl uniongyrchol fanna, Ben Amen yn ennill y peniad falle am bron y bod y tro cynta yn erbyn Emlyn Lewis. Mae Richards fan hyn yn cael lawr Alex Lang. Mae fe siwr yn rhewi fel ni. Ddim di wneud lawer. Hyn yma Alex Lang. I fod yn deg, dyw Ashley Morris ddim wedi gofyn ei cymaint hynny. Chwaith, oedd e'r gyd na gan Elliot Evans, ond deblaw am y gôl nath giro fe gan Joe Evans, ychydig mae wedi cael ei wneud. Nawr mae yna drosedd gan Sam Jones. Y drosedd yn cael ei dyfarnu gan cynorthwyydd Pempella. Jones yn cau wrth wynebydd lawr yn dwyn y bêl, ond yn anghyfreithlon. Ie, gyda i weld ond eto. Vincent fi'n credu, jyst yn cael ei ddal ychydig. Bach i relax. Fi'n credu bod e'n ennill y bêl. Mae'r dyfarnwr wedi gweld bod e'n dal i goesef yna falle. A dyna pam mae'n rhoi y gecrydd, ond ni'n meddwl bod e'n mewn na. Chwe munud yn weddill. A gyda'r fantais ond yn un, mae wastod gobeith o ran Pontypridd. A nhw sy'n ennill y peniad, ond allan eto gan Emlyn Lewis. Corey Jenkins uchel i'r awyr. Amen yn defnyddio'i gryfder. Bêl rownd y gornel yn cael ei dwyn. A'r bas gan Sam Jones tuag at Lewis Rhys, ond mae Ashley Morris yn galw, a mae Corey Jenkins wedi mynd lawr, ac ar noson oer fel hyn mae'r cyhyren tynnu'n rwydd. Felly ni'n y gar sydd wedi mynd, neu felly cramp yw e. Mae'n edrych ar cramp, ond i'n meddwl o'n funud bod wedi troi benglin, ond yn amlwg
cramp yw hwnna. Sgorio diwedd arall i wrth i ni ddod at ddiwedd y noson. Airbus dim Ceycona 2. Caernarfon 2, y Drenewydd tair. Drenewydd yn cadw i mantais. Hwlffordd yn cadw i mantais hefyd lawr ar ddôl y bont yn erbyn pen y bont. Ond George Newell sydd wedi rhoi bala ar y blaen iddyn nhw fod lawr i 10 dyn gyda Nathan Peat wedi ddanfon a mae 9 bellach ar neuadd y parc. Ben Clark wedi ychwanegu'r 9fed a mae'n noson i anghofio i bawb sy'n gysylltiedig â clwb pêl-drod Aberystwyth hyn o 'ma. Wel, oedd tipyn o sôn ynglyn â cyrraedd y 6 ucha a bant â hi, ond mae rhaid i chi geisio cystadlu. A 9 i ddim, Sean, beth wneud i hwnna? Sa'n gwybod. Fi'n gwybod bod ambell i anaf a ambell i chwaraewr ymharau gyda anafiadau yn Aberystwyth. Cameron Allen yn cael dechreuad cyntaf, dwi'n meddwl, yn uwch gyngor Cymru. Ddim noson i crwt ifanc, beth yw e, 17 mlwydd oed. Felly, talcen caled i Aberystwyth heno. Hon oedd y gol. Elliot Evans. Jyst yn rhoi mewn i'r corridor ansicrwydd o'n i wastad yn siarad amdano. Ond pob clod i Emlyn yn parhau i rediad. A fel ti'n gweud, dyna'r unig beth mae Ashley Evans a blaw am falle Evans arall oedd yr ergyd yna. Ond dyna gyd mae'n ei goffo wneud yw tynnu'r bel allan o'r rwyd unan. Corey Jenkins yn cael ei orfodi i adael y maes ac yn cymryd i le mae Lewis Harrison. Gŵr ifanc o'r academi fan hyn. Harrison Lewis. Yn ymddiheirio i Harrison. Edrych lawr yn rhestr i fan hyn. Harrison Lewis yw'r enw cywir. Hanner cant o goliau felly. Mewn 15 gêm i'r Seintiau Newydd a maen nhw'n hedfan ar frig yr uwch gynghrair. Ond Ceycona dar wrth i sodle nhw. Lewis yn ildio'r meddiant i Jones. Jones yn mynd lawr. Owen! Oedd hi'n daran Caerdydd Melyn hefyd. Oedd hi'n drosedd ar Sam Jones. Melyn i Dave Vincent, dwi'n meddwl. Wel, o'n i ddim o honna. Lewis yn ddwar y bel mewn yn ddall. Sam Jones yn achub o'r cyfle. Nath e'n peth iawn. Gadael y chwarae i fynd. Oedd na cyfle i Owen yn ei drod chwythau. Dyfar yn o'r synw. Chwy cloi. Met Caerdydd digon hapus i redeg y cloc lawr nawr. I ni yn y 2 funud ola. Ond nhw sy'n ar gic gornel at y postyn pella. Peniad nerthol gan Emlyn Lewis yn cael ei chlirio oddi ar y linell gan Joe Evans. Wel, y gic gornel at y postyn pella. Pwy arall ond Emlyn Lewis yn codi'n uwch na neb. Penio at gol. Ac yn anlwcus ddim i ychwanegu ail. Dyn ni wedi gweld Emlyn ar sawl y chrysur yn ennill y bel ar y postyn pella. Mae'n daran o beniad i fod yn deg iddo fe. Mae'n creu y pŵer ar ben i hunan. Gwych yn Emlyn. Bod i war yn dda yno. A mae Emlyn Lewis fan'na yn eich llun chi. A syndod, really, dwi ddim wedi sgorio tymor hwn. Am rywun sydd mor beryglus o giciau gosod ac yn y blaen, ond dath yn agos fan'na at ychwanegu at ei gyfanswm yn yr uwch gynghrair. Yn 6 ar 20 oed, Emlyn Lewis yn gapten Cymru y tymor diwethaf. Bydd yn agos iawn at fod yn y garfan eleni to, byddwn ni'n meddwl. Cic rydd i Met Caerdydd. I ni yn y funud ola. Lang yn ei chodydd i'n uchel. Tuag at Lewis Rhys. Knock i ben.
Rhys yn cael anaf i'w ben fanna. Cabango, a mae yna drosedd ar y chwaraewr canol ca. Wel, i ni wedi cyrraedd yr amser sy'n cael ei ychwanegu am anafiadau. Siôn, sydd yn ei gêm? Ie, ni sôn am Emlyn, wedi cael gêm arbennig o dda, ond dwi'n mynd i roi i Cabango. Gŵr ifanc, ymharau mewn safle lle ti angen profiad. A mae wedi'i gwneud yn arbennig o dda heno, cadw'r bel, ddim yn rhoi meddian bant. Chwarae'r bel yn syml, a pa mae angen, digon o gyflymder yn ei goesau fe. Wel, mae'n edrych fel yn debyg fel bod un gol yn mynd i fod yn ddigon i gipio'r pwyntiau yma ym Pontypridd, a mae'r seintiau di sgorio 10 ar neuadd y parc. Seintiau 10, Aberystwyth dim. A Gwion Dafydd a'i ail yn drychwch â hwn. Aman, a'r cyfle, y cyfle fan yna i Elliot Richards, a dros ben pawb. Mae yna gyrff yn syrthio yn y cwrt cosbi. Aman yn gweiddi am gic o'r smotyn. Cefnogwyr Pontypridd yn grac ofnadwy gyda Iwan Arwel, a cyfle gorau Pontypridd yn dod yn y funud ola. Wel, oedd hwn yn wir gyfle. Ben amwn, y peniad yn un godidog, a wedyn Richards yn ei popeth yn iawn, ond am dacl yw honna gan Kyle McCarthy. Wir yn rhoi i gorff ar y llinell i Met Caerdydd. Gwych o bloc, a ddi ddim yn gic o'r smotyn. A Moon yn edrych am y gic o smotyn. Dyle wedi sefyll ar ei dradau am gyfle oedd honna i Richards. Aman yn creu y cyfle. Oedd hi'n beniad deallus gan y cawr mawr sy'n arwain y llinell flan i Pontypridd. A maen nhw'n gorffen yn gryf yn hyn. Dyma Hunt. Hunt a Lewis. Lewis yn taro'r bel yn erbyn o'r amddiffynwr. Mae'n edrych yn debyg, mae Pontypridd bron y bod wedi dihuno fan hyn yn yr amser sydd wedi cael ei ganiatáu am anafiadau ar ddiwedd y gêm. Y bel gan Vincent. Vincent yn hir, eto tuag at Aman. Aman yn codi, y briwsion gan Lewis. Lewis! Ergyd tuag at y gol yn ymhell dros ben yr eisteddle. Twamli oedd ar ergyd. Ie, Twamli yn y diwedd, y bel yn benni ar ei dradau. Ni'n gwybod mewn trial wneud, jyst lwpoi mewn i'r gornel bella, ond dim digon da. Gemau'n agosau at i terfyn. Airbus heb ennill yr un gêm y tymor yma yn colli yn erbyn Cei Conna, Cynarfon 2 y Drenewydd tair, driphwynt allweddol i'r Robinied. Yr adar gleision yn drech na pen y bont ar ddôl y bont. A'r bala yn cipio'r fuddugoliaeth yn erbyn y Fflint, ond y seintiau yn rhedeg bant. A mae di gorffen yn 11 i ddim. A fydd pawb sy'n gysylltiedig â clwb Aberystwyth yn falch bod y gêm ar ben. Gêm i'w anghofio. O bydd neb yn prynu'r Cymru News wrth nesaf, Siôn. Lewis, nôl at Ashley Morris. Eiliadau sydd yn weddill, edrych yn debyg bod gol i rwyd i hun gan Joe Evans yn mynd i fod yn ddigon i sicrhau'r 3 phwynt i'r ymwelwyr. Peniad lawr gan Sam Jones wedi methu ychwanegu at i 6 y tymor yma. Ond Met yn mynd i cryfhau i safle yn y 6 ucha. Elliot Evans a Sam Jones, cyd chwarae da, 3 yn erbyn 4 fan hyn, y bel gan Jones. Ydy yn mynd i redeg y cloc lawr, cadw'r meddiant neu mynd am gol. Wel, chwiban ola, Iwan Arwel yn dod ar gêm i'w therfyn. Y fuddugoliaeth i'r ymwelwyr. Y gol yn dod 2 funud i mewn i'r ail hanner. Joe Evans yn erbyn i gyn-glwb yn gwyro croesiad Elliot Evans i'r rhwyd. Bydd Ryan Jenkins wrth i fodd ar 3 phwynt. Met Caerdydd yn cryfhau i gafel yn y 6 ucha. Oedd Emlyn Lewis yn gawr yn y cefn i'r myfyrwyr. Ond Pontypridd, efallai cyfle gorau nhw yn dod yn y munudau ola. Peniad Aman yn rhyddhau Richards, ond i ergyd yn cael ei tharo lawr gan yr amddiffynwyr. Y sgôr terfynol i chi yma ym Mhrifysgol De Cymru. Y fuddugoliaeth i'r myfyrwyr. Pontypridd dim, Met Caerdydd 1.